naye nkazi wonge konda nandi bele kela mwana amande samalila tangatira nandi jenga tere sana amande yanga nila labadila fafaniza tonzo langa Kuma pote pale zabi no satana rama ponyo kwa ukawele wele wa maluzi shambari na kalanzanga Biri hanga inaipa kwa abale ndiya longo wanga Moti ronse wondile mekeza rana swaya mbali yanga Mugandi pepe sele hani wanga Mundi wusileko switi wanga Utile sonze yale la Imani vale kankanda Kalibe langa nasinda Asande landi lansanga Nikama wera uchito Wanda machombo hedi wako sekerera Nikama sawa ulembe wandi wadeira Ntapasha kunyongolera Mukandi pepe sele Jifuna iye Mukandi pepe sele Nisoa iye Kane zache konde ndizo vuta rofu nikakuleza Ukamara mbili goma zikavuti sisarama tawa Chisanko chai wendi chai neti nazipangila motoka Asa kunami zepali inendi nemuntu wazofoka Chito zache fundo size muta yapo wake pali ponse Tonse taye ndamo goma mavutora kati ya saize Zima solo bana humataya mwayi wo upeza Banonda segula komola moyo wina velo za muveka Mukandi pepe sele hani wanga Undi wusileko switi wanga Utimi sonze yalela Imani vale kankanda Kalibe langa nasinta Asande landi lansanga Nikama wera wanchito Wanda machombo hedi wako sekerea Nikama sowa ulembi wani wateira Tabasha kunyongolea Mukandi pepe sele Nifuna iye Mukandi pepe sele Nisoa iye Maswera banji kwina kulikonse kumene mukuonera Mibawa TV mwapanga chisankho chabwino kwambiri tikusumikizana kuti program ya Love Corner simukhumudwa yayi program ine itipa kati makamena nkhani za chikondi zokhazoka muno sitikambena nkhani zokhuza chuma yezi kwa tulikuenda banji Kali maprogram wake maprogram wokamena za chuma kuti zikuenda banji maprogram wokamena za ndani pakuziba waboka muyo Tima tokamene nkhani za chikondi chikuenda banji the program yokai Mibawa no itipa kamene za chikondi ndepa nina anaona kuti akaona kuti program ine hapa sisi ndio baada ya amala hizo chikondi saba kana wasungata sepali posa kabida kuti uli nyumba mwa mwana maya ngoma ngona ngabwera kunchito kuno wina wake soma umayenera kuone bas chikondi sokati tawe manje soma na kuti munhu ukone basi ukona nchemwali wako ukona maya ukona bambo wako ndeko kuyima kayo kama nzi sachikondi ena ngoma dengira uli mwina anakhumudu swida bena bangendesa mafuna uzamvaso ine nkhani za chikondi So, anataka kwenda mamanga kisanga kuti msasa kondazo. Tukusimizana na program iyi ndio ine naso inuyo. Tefazi mezi na kupangisa kuti simuza kondazo. Timabwera pano ngozipwasula ndikuzonikira kuti zina kupangisa ndifajani. Chabuno munga tuluke mu banje kuti mukondeso. Kulasika na mbili wakudikira kukondedwa. Kula nyamata mbili wakudikira kukondedwa.
ndeti pafupi kukhale pano tikunakazone zaro na kuti tingakonde bwanji asikanawa asikana ena ndikhalongo kwiya tingasangalasi bwanji anyamona ndikhalongo kwiya tingasangalasi bwanji mkazi wa shipi ya kuiroi mkazi osakwiya ndesi mkaziro mkazi amazuika ndikukwiya umafuna kakhani kamundi kena andinyengerere kaya umaziro ukafuna passport model asikuka relationship osama mbana because kwema chata tikamaenda kunobuno madabo azoni chilimo kwanyisa yambana timagamba ndani yake ni Selina mbuyo mwe Selina sana bangi litaya timagamba ya ngori pala baje nazo na mambo kaka na tei ukuti patabwezo sakangana mjini udapo opese chibwezi umaka amamo wasantendele ndani so tikulonjere nimependa ndio program yetu ala kona program ni mabeza ni lero kuyambira nthawi imene yambira 4:30 atachedwako pang'ono kuti kulukire 4:30 imeza bwezedwa lachitatu lachito nthayanji lachitatu uyi andi Sunday tu minute Sunday 5 koloko to 6 o'clock ina ndikusuwa zile kaswiri Sunday. Oh, let's do what Hey, 5 to 6. Oh yes. Hey, I was at church. Nipo sala phone na ipaka kuti olompira ungacheze bani usapera phone. Ndipo ndo matatu bigosa sana mbele tukajana topic sana mbili mwabaroga na basi topic ile mene tukwenda utikabirana. Tio basa ni mwayanza tamene mungonera kuti mukhoza kulowerera kanzi pete makambiyana pano. Kulowera kwake nkosa vuda. Pasi po bazibwa ya namba mafona tutia sabano pasi bazibwa ya namba inu muzibereka ndi mangazano kuti mmene mugona nkhani mungabereka bani tiwafuna ti promotion moyo wina wake anthu ena ntchito za tafanya kuti ali ma stress upita ku ntchito jomuna mwakira bwana mapita ku chiso ntchito kanzeka za chikondi ena mpaka nazimangira kanza chikondi de program iyi wina akanazemba pa Facebook because we are live on Facebook muziwezo mezo wina anazemba pa Facebook alindifanya kuuze nineyo program hii inalipo musamoyo wanga I was about kuzimangirira ndajoka kujipita kwanga nikudusa basitu mnanyamaka uje chingwe changa nipita kuti nzipita kuchivi nango pesa program ndani munani sana fendo onene ka program kapezeka kautengera moyo wina so guys program hii musamai delele titokoze kwambiri papa pakina pali Joel pa kamera pali Mpinda guys amene ndabetende nawo limozi mpaka na 5:30 program ndawa nawo mpaka 5% time ni tijoke pana ndeno ine ndi Bima Ndalama ine ndi Deborah Kulenji tatara izo baba ndeno ndifuna topic yake magaza mimi pa Facebook akina mwaya yona kaito ayona koma amene ali kunyumba amasomireni tukwenda amaso kodele mukhamu kutokota zota mayo nemene koma boga misolaula iyi sitima kama mozolaula sitima tukwana de ana no simo sasa kumbele fachaza mbili so mbongo na ndengo daga wangu chifua okay umaziwe koma sorry atu ama kaa kuti chinthu chichama chichita koma no like mwina pa siti mpali magolo zimaoneka zinafaza okwadi no halani bongo muonere chifua sikulida mukazabwera tikapala ajaza ndoti azanu tu amaonera izi dewa amene akakamba izi nyore umavuta kuwasu abali magolo uzazo kurusa momwe ndio mangoli ati nigamba za fusota kali moto chama isi takuli kubala kukosa kala kuno ni mwana sonjo mabola ndi akikubesha na topic yake so zingine kana mabola ndi sama sukondana izima masura naje azika masukondana ndana na masukondana waje ndana swanza koma sama bezeni ndi zifusa zero kwa Deborah ndio mabola kumuzile kucheza sukondana asika na mabezero mabada jati wewe wauza dada uyambira basi paka dada suti ndaya mwezi wa nakunje umukarwa moyo umazobese yawe azingo kayikira kumusabira ruwera osabira ruwera manja nde nthawi ibereke kwa iweyo tada uduze ulikoje topic imene kwenda kuti zikutele ngane ndi bizodele lero timafuna tikambirane chifukwa mu relationship imachitika zinthu zambiri lero litapanga target kuti kodi anthu kugonana mu chibwezi muja chimasunga chibwezi icho mwezi mupanga ka schedule pa mwezi kamozi pa mwezi kangati kodi zimene zozo zisunga relationship iyo that's the topic ngani wetu kwa biana lero momveka bwana ndi imeneyo kodi mukugonana mu chibwezi kumapangisa kuti chibwezi chisathe momveka bwana mukamakata mukumagonana mu chibwezi zimapangisa kuti chibwezi chisathe kozi pali chitiro manoza
Mwana fadhali okay mamona ngo tibweza kuti kupe project kuda se kuna mamo ngomakaza zawo mankanisa abida kwa wingi ndio kuchita nditi fadwa ngingana ngene uliona tibweza chikoza kucha ukakado kumkanisa mwendo kapena ai tibweza cyo sitingate ukakakuti chilimba umambasa mwendo awa nakutuma mkondali ndiko ngingana na ramada suma ndiponde yeah ndio uone lori wewe kabono so okay kama kana kana ndio hapo ama lile source ufikira na tusimwe wala sawa yangu kwa sababu sisi zwa mbili zwa ndio kama akatoa hapo umeje kujua kwa sana nini makangana mama lile ndio ile mbona mzee kuma mpasa wajibu hizo wanoje Mungu funa kusunga asachoki akaibe wale mpaka na gari ngaralo okukonda amene wewe olosampase mwendo akhalabe koma ngarano asama kukonda olompase mwendo kakawiri katatu akuthawa kugonana sikumasunga chibwenzi fakezekana khangati zimene zozo inu oyambirire mwe uja bwezi pano muli patali mwina 5 years sibwezi lwangoni kudata 3 months basi kwa madata ma 3 months angaka iyo 2 weeks asa usakwanisa uloseni two weeks basi ile muzindi kona kuti chibwezi sijimanga kugona na soma mama chibwezi kugona soma mama chibwezi mwini wasa kiyambe waje choyambirira iziwe kuti tikangonena kuti chibwezi that means anthu aja akufuna aziwane first day afuna aziwane kuti ndikamaza uyuyu imakhala kuti ndi process ya banja chibwezi chicha ndi process yokuti anthu awafuna azakwatirani koma pokuti zibwezi tikumaziyamba tili achichepere kubanja kokuli kutali that's why kugonana kuja kukumatipeza mumu tikupanga zathu chifukwa chokuti munthu ukamadeta munthu first chimene chimakhala mwa makolo chokuti uyu akamadeta uyu afuna azakwatirani sono pano tikuyamba kudeta kuja tili mtunda wautali oti tizakwatirani sono zimene ziyazikutipeza mkati choyambirira tiyambe kuziwa kuti kugona nako ndi chimo koma pokuti masiku alowa sex before marriage osati ababaja izama yuti zizi ababaja sausoteza chinyamata kugona muli pa chibwezi ndi chimo outside marriage ndi chimo musanakwatiwe ndi chimo koma pokuti masiku alowa ma 10 commandments aja timapanga multiple choice ine sini mwamowa izi nangasapangeso Ndizimezi makhala kwa chinyamata ambiri komano kuchitenga chinthuchi ndifunso mmene labwerera kugona lakodi kutha kusunga chibwezi ineyo yankhanga likhala ayi chifukwa koyambirira tikunena kuti anthu amatha mnyamata iweyo ubwera usandifunsire uli ndi zolinga zako zosiyana sukuona potential yokuti ine ndi wife material ufuna uje ine mwa ineyo ndikuziona ngati kuti iweyo uli serious wamvesese ndizi ukangondita na ndi phone ine tamanga wakobereka mawasoti zizimezi ine ndikuona ngati kuti ndikumpanga nyamata ocha kuti akhale yeye isama okay ma victim timakhala ma baby mungasisire chifukwa tima kachisoni tima kachani kuzipereka te munthu chamaziwa kuti atawa okay ma characters sikugona nakokha kapena si mmene how you handle that thing chimene chingakupangisa kuti chibwezi chisathe chifukwa pamakhala ma characters ambirimbiri kubanja kapena chibwezi chiri ndi zambiri zoposera kuchipinda kuja liumiti anthu akwawo ukwenera ukhale wakhalidwe sono ngati zimene zichasakuzionamo ndikuti basi supita sokuna kulikose azingophaka iwe ukuona ngati kuchisunga iye akuchiphwasula basi ndezi zichazipezeka kuti mukalakwitsana mukapanga chimwe kuti wina wamulakwira zake mumapezeka kuti mwabwerera nata khalisa mwakhalisa chake iweyo makazipereka kumene kukoma okay noseno mukugwisa pa mfundo yona kuti mina ningonjezerapo pang'ono pazomwe natadalasi kuti timati ndi chimwe bible sema simikiza kuti ndi chimwe chifukwa manazo kuti it's adult entertainment
zimayenera kuti zizichitika mbanja mukaziyamba muli ana inu mutopesa ndi banja muzikaranimu ndiziya kumangosiyana pansewu uyu ndi takumana tathana iyi basi zimatopesa zotopesa mutakutopa naye iwe ubwereze uyambe form 3 then form 3 walemba wapita mu 4 ukamakabwereza subject ina utaumatuluka kuti iyi sima ndisangalasa utamaliza zonse umafuna kuoneko zina zomwe unamva kapena mwina uisana pangeko za wanenga twajabeloli okay now nonsene mugwiza nazo kuti sex sisunga chibwezi ai ndipo sizasunga nizitabanja bali ana akulu kumanena kuti amayi awawa ndi abambo awawa sikuti amayi wanga kakwati weso kwina kwake koma angofuna be mwina mtendere chifukwa zipezi yasikana khala zimasunga se bezi ma divorce kulibe chifukwa bali ena ake okay anthu ena ake amatha kumanena kuti mkazi ujayi namusiya koma ndikatundu wamvesesa somwe ndikunena ndikatundu koma nanena kale kuti sima characters akuchipinda okha amene amampangisa kuti munthu akhale we have so many characters ukwenera ukhale otani uziganiza mmutu akakuza chinthu uzikhala ndi sei kuti lero sindikubwera ndatopa noti kuti iye azingokupanga komandi osataka ngoti mwakuti yes bwana wanyamukiratu usagasaga ukuchita sokubuza ukuza kuti ubwewe ukapezeka tu kona past 1 wa 3 kumalo kona koso walipira ndiwe aish bola ndena mali wetoka ndena izikathabanja agunana ka 5000 yakuti ndoka nene chibwezi zamasiku kawani wiki I have a message yaswa kutapita kuti anakuti kuti kugonana kuma manga banja banja atu akuti manga chibwezi sorry ndakusa ndine ati kuma manga chibwezi ndi reason yake kunena kuti aruma choma mumvera chisoni amena ita dawa chimenda kugonera ukhalirapo chikondi ukhalirapo chisoni by the end of the day chibwezi chikupitirira no way atasokafuna wina kukafuna wina serious bima you don't stay in love chifukwa chokuti umvera chisoni no way you don't stay in love chifukwa chokuti ukumumvera chisoni munthu tendere wa mtima mwako mulibe anthu amatha kukhala the people can stay kuti okay ineyo ndi munthu uyu sitingajane sitingapange izi ndi izi komano timakondana chifukwa mostly zimachitika zokuti anyamata wasi mwango menya tata kawiri katatu appetite imayamba kuchoka amambobweza break amambobweza kena kono chibwezi chimakhala mwankazi ndionesese azichita kuso kukuka kamiraso ndiye iwe umachita usiwa kuti chabuno guys ine ndikumvesana papo chabuno tikupita pe apa kalikati ma program ena akumbukirani kuti nonse amene mukutionera mukuonera Love Corner pano pa Mibawa Television ine ndi Bima ndi Deborah komanso ndi Tadala tukambira pamutoonera kuti kodi kugonana nchibwezi kumapangisa chibwezi khaintha yadali kapena wana kugonana nchibwezi kumasunga relationship kuti ipitirire ndi asika nonsewo akunena kuti sizimatheka kugonana nchibwezi sikunasungepo je so they have an experience onsewo adusamu zimene zodasidwa momvesa chisoni nditi kuwakhulupirira kuti zona Tamro inu mukususa nayo chibwezi chako chinatepo koma paka momvesa isoni chibwezi mbesa chisoni simbambesa isoni kumene anapita basi wanapopula kumapya mtima kama kuona panopo mene ukuwalira iwe timanena mchakole chibwezi chikatha ndio maana kuti zimene umapanga upepeno mazipepeno mavaa mamini uvaima mamini iwe matrauza dead ojira kwambira machafu tabwera pakona bwino ex switch up tamweve izo ex azipya ntima ndeni mafuna na kuti tolinga chatu chofuna kuti timange ma relationship komanso tisamana mizani mu relationship kuti iwe undikakonda guna nawo I will love you forever no way chikondi suka kamiza do understand yes chikondi suka kamisa palibe amene anga kukakamize kuti aichichi because iwe ndi Bima ife tawapasa na link are you free Sunday kumene kujangi tasungapo cha chinsake cha kunchito asopano palibe ne joero ndikupe kuti upeze nyimbo ya Patience na Madingo chikondi saka kamizana tikupita half time nyimbo imene uipeze now sister mukwala exono pya ntima mwasidika kufunana kuti kugonana
sikumanga banja. Masunga komasonga luna zoti ari tigonane nde ndizikukonda wakonda ine wakonda pakati pa miyendo pamene ukwenya ukhale sure wakonda mtima wanga maonekedwe wanga kapena pamene pathera miyendo yanga ndiye kuti iwe wakonda chani pamene relationship ambiri you know the reason izi zimetika nkhola panosi wina akakuona ngazopanda nzeru komano ma street kids aja amene amapeza kuti ana amapeza kana opanda bambo anaja kungoyenda reason behind ndo samakondana pachibwezi anamberekera anampasa mimba futhi amachulukisa sex relationship asakondana anankana manoja maswachi samaliro manoja ali pa street ndiri pasizunikira nasikana pena pake muzidula nsikana zikhala dula osafatu relationship basi ndio kuti basi mzungu khali zimene zoziya palizambi zochita relationship konteratu makuza zako makuza chitwe kuti ase izizi okay umaziwa iwe ukakhala relationship okay ukamamfuna nkazi umaziwa kuti mwankazi wenu ufuna izi ndizi cause sungafune ule ufuna oda I think awawa ndizingophaka for izi zina siningapite nawo mpaka na ukofika kubanje amadziwa komano awawa ndizingomenya tata so ronkazi amayenera akhale ozindikira umachita oziwa kuti izi ndikukakamiza iyi nanokola kale chinthu chindikuyendesa ndine ndikuchita ukakamiza inaphwa kale apo umachita kuyankha good morning good night weka umacheza kuchati kwa munthu weka utalo online kumakuza kuti azako ose wali pa WhatsApp usukucheza nawo bwanji bima amuna ndipo ngati pala anthu oziwa kuzemba kwambiri ndamuna mmaziwa ndamakhandi backing icho kuti iwe uyiva koma iyi yopanda sema amafika amukumana muzi amakhala mujimudi china chake ngati iwo ninkhana osafusa mamuna akoza kukuza ngena moyo wako wonse osazangwira koma nkazi akauti angozemba te 2 minutes wagidwa kale anosatha kuzemba ukuziwa chimene chimachirika akazi timakhala so emotional timazipereka kwambiri ndizovuta kukonda anthu awiri nthawi imodzi kwa munthu wankazi pamene kwa munthu amuna zimatheka atha kukonda anthu atatu chimodzimodzi zimatheka umayendeswa kuchimodzimodzi kuinde chimodzimodzi pamene akhankazi concentration umachita uziwa umachita changa chimakhala chonse ndikuiza nazo guys kodi kumbukira mukona Love Corner program imene tikuunikira pankhani na kuti kodi akugonana mu chibwezi kumathandiza kuti chibwezi icho chipite pasogolo kuti chisathe kuti chilimbe mundole kuti tipite ku break tingopita ku break kenako tikupasenso mwayanza tamene mukuonera kuti mulembe maka muimbe phone muimbe phone timve maganizo anu tena ku break uvomereze mbali yako achita kodi uchite kuti cheka kuti amvetsetse usachite kumuumiriza kuti mukondane kodi udzimupembedza kuti akukonde usachite kuyaluka nazo chikondisa kakamizana chikondisitika kakamira chikondisa kakamizana chikondisitika kakamira ngati watopa mulekere ngati walema muchokere osakaka kakamizana the mind, the body, the soul. Adzikukonda iwe uzidzi wanso udzichita kumva kuti wina pali penso zijazo malotana mukateka meso. She be the queen, na iwe king in your castle. Noti vicha vomvesana kuwawa so chikondisa kakamizana chikondisa kakamizana chikondisitika kakamira chikondisitika kakamira kati watupa mulekere